Salam alaikum Azul. Bonsoir. D'abord, permettez-moi de saluer la formidable conscience politique du peuple algérien, son très haut niveau de civisme, de pacifisme, de propreté intellectuelle. Nous sommes aujourd'hui le 4 mars, jour anniversaire qui a suivi l'assassinat de l'Arbi Ben Mehdi. Quel merveilleux hommage est en train de lui être rendu aujourd'hui, partout en Algérie. Il sait maintenant, l'Arbi Ben Mehdi, notre frère, qui n'est pas mort pour rien, lui qui a dit « Mettez la révolution dans la rue et elle sera portée par tout le peuple ». Les gens qui dirigent ce pays, qui ont confisqué à leur profit le pouvoir, qui ont fait de l'Algérie leur propriété privée, dont les enfants, leurs enfants, disent le pays de papa quand ils en parlent à leurs amis occidentaux, là où ils crèchent. Ces gens-là en sont arrivés à ne plus connaître de limites, à ne plus accorder la moindre importance à ce que pourraient penser les Algériens de leur façon de maltraiter ce malheureux pays, de piller ses richesses, de le dévaster de fond en comble, d'opprimer ses citoyens, de le réduire en une sorte de jungle en folie, où tout est permis, jusqu'à des outrances que personne ne peut seulement imaginer pour qui ne connaît pas ce pays. Comme d'imposer par la fraude électorale un homme corrompu jusqu'à la moelle, à la tête visible du pays, de le maintenir au pouvoir pendant 20 ans, toujours par la fraude, même si, entre-temps, il avait été foudroyé par une attaque cérébrale qui l'avait définitivement et totalement privé de toutes ses facultés mentales et cognitives, au point où il ne sait même plus comment il s'appelle lui-même, si l'on accepte les rares moments de lucidité relative où il retrouve un petit peu sa mémoire avant de sombrer tout aussitôt dans les brumes épaisses du non-être. Pourtant, après son terrifiant AVC, et malgré les tentatives infructueuses des plus éminents spécialistes français en termes de rééducation post-traumatique, aux invalides, entre autres, pour le dresser à dire quelques phrases seulement, il fut pourtant reconduit à un 4e mandat, sans même qu'il ne fasse sa propre campagne électorale, sans même qu'il ne dise un seul mot, sans même qu'il ne fasse une seule apparition publique. Il faut dire que des intérêts énormes étaient en jeu, qu'on avait cachés sous la bien commode raison d'État. Parce qu'en l'occurrence, ce fut un chef d'État étranger qui avait participé à la prise d'otages. Oui, prise d'otages, puisque le vieil invalide était devenu une façade institutionnelle qui servait à de bien sombres et très sordides desseins. Et c'est ainsi que, malgré son état patent, notoire, de véritables légumes, excusez-moi de le dire comme ça, malgré les déclarations mensongères d'un certain monsieur François Hollande, d'un Lakhdar Brahimi et tant d'autres pseudo-quotients moraux, le président Bouteflika était dans la plus totale incapacité d'assumer ses fonctions. Lui qui clamait qu'il ne serait jamais un 3/4 de président. Il était devenu l'ombre de son ombre. On lui avait adjoint ses frères, et surtout Monsieur Frère, Saïd Bouteflika, pour diriger le pays, à sa place, prendre les décisions qu'il fallait, à sa place, pour l'intérêt des clans et de leurs acolytes internationaux, qui les protégeaient de loin, et qui jugulaient leurs presses respectives, pour ne pas parler du cas algérien, unique dans les annales politiques du monde,
Puis, la santé de M. Frère ayant subitement décliné, on fit appel à un second M. Frère, Nasser Bouteflika, qui caracolait désormais sur les tapis rouges de la République et qu'on commençait même à évoquer comme très probable dauphin d'une dynastie latérale qui ne se disait pas. Les derniers mandats de Bouteflika, et tout particulièrement le 4e, ont été l'objet d'une sorte d'arrangement, d'un partage de chasse gardée, de brisée, entre 3 parties. La fratrie Bouteflika, une soixantaine de chefs de l'armée et un État étranger, ou devrais-je dire un certain État étranger, qui obéissait plus à des lobbies qu'à des raisons d'État. Ce n'est plus le cas aujourd'hui, fort heureusement. Un deal qui consistait en une distribution des rôles en échange d'une distribution relative de la rente et de très gros contrats. Les Bouteflika avaient la réalité du pouvoir et pouvaient régner au nom de leurs frères, nommer, dégommer qui ils voulaient, signer des décrets présidentiels et disposer pour eux et leur nombreuse clientèle de toutes les vannes financières, hormis celles des achats d'armements, de dotations et d'équipements militaires et des faramineuses commissions que celles-ci généraient bien évidemment, qui tombaient dans l'escarcelle des chefs de l'armée, cette soixantaine dont je viens de vous parler, en échange, bien sûr, de la protection inconditionnelle que ces messieurs, les généraux, garantissaient à la fratrie. La partie étrangère obtenait quant à elle toutes sortes de privilèges économiques et de facilitations géostratégiques en échange de sa bénédiction pour la prise en otage de la fonction présidentielle. Rien que ça. En dessous, par cercles périphériques et concentriques, qui s'agrégeaient au noyau central, les nombreuses clientèles, la camarilla financière bouteflikienne, genre Haddad, Kouninef et les autres, les partis politiques maison, la pseudo-opposition, l'UGTA, l'autoproclamée famille révolutionnaire, les relais sociaux et la presse, ou du moins une certaine presse. Tous ces gens fonctionnent à la perfusion de privilèges financiers exorbitants, chacun selon le cercle où il se situe. Le plus proche du noyau étant arrosé, bien sûr, en milliards de dollars. En milliards de dollars. Et de moins en moins, jusqu'au dernier cercle, celui de certaines classes populaires alliées naturelles du régime qui se sustentent en miettes relatives, qui n'en étaient pas moins de grasses prébendes en tout genre, comme des crédits bancaires, des facilitations pour l'import-import, les effacements de dettes agricoles, la cession de biens publics contre des sommes dérisoires et jusqu'à une certaine permissivité sur des accaparements de toutes sortes, de terrains, de trottoirs, d'espaces verts, etc. Mais le relais le plus condamnable, de mon point de vue, le plus pervers, qui a été le plus utile au régime après l'armée et qui a participé à tromper les opinions publiques, nationales et internationales, aura été cette certaine presse. Elle a réussi, à force de marteler le mensonge d'une façon insidieuse, à faire croire que le président Bouteflika était vraiment aux commandes. Ils ont de procédés subliminaux et répétitifs à l'envi. Ces télévisions, ces radios et ces journaux n'arrêtaient jamais, des années durant, de répéter que le président avait fait ceci, qu'il avait dit cela, qu'il avait écrit une lettre, qu'il avait reçu telle personnalité. Et même ceux qui faisaient semblant de le critiquer, ce président, usaient des mêmes procédés, allant jusqu'à lui prêter la volonté obstinée de mourir sur le trône. Il nous le disait, il veut mourir sur le trône. Mais derrière, ce qu'il voulait dire, c'est qu'il est sur le trône et qu'il a la volonté d'y rester. Ils ne nous disent jamais que c'était un légume et que c'était des gens qu'il utilisait. Jamais ils ne disaient ça.
Alors que tous savent, ces journaux, ces télévisions, ces radios, ces sites, sont l'ombre d'un tout, que celui-ci, M. Bouteflika, était totalement déconnecté de la réalité, qu'il ne voulait rien, qu'il ne savait même plus comment il s'appelait, la plupart du temps, et même qu'il était le plus souvent plongé dans des comas artificiels pour préserver ses organes vitaux et le faire durer le plus longtemps possible. Ce martelage, cet acharnement dans le déni de la réalité allait avoir sur la société un effet ravageur. Jamais on n'avait vu ça dans l'histoire de l'humanité. Jamais conditionnement des masses n'avait obtenu un tel résultat, au point où même les opposants et les meilleurs intellectuels du pays se mirent à parler du président comme s'il était vraiment aux affaires, répétant de lui qu'il voulait mourir sur le trône, qu'il était pleinement responsable et qu'il ne fallait pas le créditer de cette incapacité pour pouvoir le juger quand le jour viendra. Et c'est dans cet état d'esprit qu'il fut décidé de le faire rempiler à un 5e mandat, malgré la farouche opposition des Algériens, une opposition qui était jusque-là très latente, qui ne s'exprimait pas, ailleurs que dans les réseaux sociaux, dans les cafés et dans les chambières. En fait, et pour bien cerner la réalité des choses, cette obstination du régime, pas de Bouteflika, du régime à représenter Bouteflika tient du fait que ce même régime a fait trop de mal, en même temps qu'il a réellement trop à perdre. Ses membres les plus influents savent ce qu'ils vont perdre s'ils n'ont pas ce 5e mandat. Et qui ne peut même pas être imaginé, tellement c'est exorbitant. Et ils savent aussi ce qu'ils risquent s'ils ne sont plus aux commandes du pays, quand ils seront livrés à leurs juges. Mais cette fois-ci, le régime a compté sans le peuple algérien, encore une fois, sans ce génie, cette détermination et cet immense enthousiasme d'un peuple tout entier qui renaît de ses cendres, qui recouvre sa dignité et qui découvre qu'il n'est pas cette foule disparate et fruste comme d'aucuns se complaisaient à le décrire. Des millions d'Algériens sont sortis dans la rue, crier non pas leur colère, mais leur joie de se retrouver dans le même train, celui qui ne s'arrêtera qu'en gare d'arrivée, celui de la libération, celui d'une véritable indépendance, enfin retrouvée à l'aube d'une nation naissante, d'une première république qui pointe à l'horizon. من أجلك عشنا يا وطني نفدي بالروح أراضينا قد كنا أمس عمالقة في الحرب نذل أعادينا وإن اليوم عمالقة في السلم حماة مبادينا من أجلك يا وطني أبطالا كنا لا نرضى غير الأمجاد تحيينا نزهو بالماضي في ثقة والحاضر يعلو ماضينا فجرنا الثورة من أزل سجل يا دهر معالينا والنصر الأكبر. Nous allons commencer par appeler certains de nos habituels invités pour qu'ils nous disent ce qu'ils pensent d'aujourd'hui où des étudiants, des lycéens sont sortis dans plusieurs villes, des avocats aussi, dans plusieurs villes d'Algérie et ce qu'ils pensent de vendredi prochain, 8 mars, où des millions de manifestants sont attendus. Ils n'auront qu'1 minute 30 comme tous nos autres appelants. Avec nous pour commencer, Badreddine Guerfa, cadre du FIS. Badreddine Guerfa, merci d'être avec nous. C'est moi qui vous remercie, Si Jamal. Merci. Tfadal, c'est Badreddine. Vous êtes en Skype avec nous.
Premièrement, أهني الشعب الجزائري على هذه المظاهرات العظيمة. ولكن مادام عندي دقيقة ونص، تنبيه فقط لكل الجزائريين والجزائريات الشباب منهم بالخصوص، أنبههم على أي احتواء يكون لهذه المظاهرات. لابد أن تبقى مظاهرات شعبية، وإن شارك فيها الأحزاب والتنظيمات والنقابات والأساتذة والنخب والمحامين، لابد أن تبقى مظاهرات شعبية لسلوغان تاعها لإسقاط النظام والإتيان بنظام جديد. إذا كل محاولة ونحن نرى من هنا وهناك les essais de structuration تاع هذا الحراك الكبير فهو مرفوض، او ناطق رسمي باسم الحراك فهو مرفوض. الان المظاهرات الشعبيه هي عباره عن موجه تحرر وتفكك القيود. هي قد فككت قيود الشعب والطلبه والمحامين والاساتذه الجامعيين ومحامين. هذه بالنسبه للشعب. وجي ان مو à dire pour la France. Je le dis en français. Je mets en garde le gouvernement français et le président Macron pour toute tentative d'essayer de stopper l'élan du peuple algérien. Le peuple algérien se libère. La paix en Algérie et la stabilité ne se fera qu'avec le peuple algérien, avec la décision du peuple. Si la France veut garantir ses intérêts, c'est avec le peuple algérien, pas avec cette bande de malfaiteurs qui est en train de piller l'Algérie. Et la paix en Algérie, ça veut dire la stabilité en Algérie, ça veut dire la stabilité dans le bassin méditerranéen. Sinon, toute tentative, un bain de sang في الجزائر, c'est toute la Méditerranée qui a la stabilité. Et je vous assure que c'est des millions d'Algériens, les bateaux qui viendront en France. Alors, laissons les Algériens trouver l'issue à leurs problèmes, et après, Inch'Allah, nous travaillerons avec tout le monde dans les intérêts mutuels de tous les pays, soit méditerranéens ou africains. Merci بدر دينقربا. الشعب الجزائري مبروك عليه. ان شاء الله سي بور لا بروميير فوا وين هذا الاعلام نشعروا به بلي راهو اعلامنا، ولي سي بور لا بروميير فوا نشوفوا الجزائر بدر دينقربا. cette Algérie qu'on aime. Alors, avec nous, Borhan Messir, je demande à nos invités d'essayer de se confiner à 1h30. Malheureusement, c'est comme ça, c'est une règle. Borhan Messir. Oui, Borhan Messir. Bonsoir, bonsoir, Borhan Messir. Alors, votre sentiment sur ce qui se passe, sur le discours de Gaïd Salah, sur les gens qui sortent aujourd'hui, sur le 8 mars qui arrive. À vous le choix, choisissez le thème que vous préférez. Maintenant, moi, j'aimerais pas trop revenir sur le train parce que le train a démarré. Déjà, il est passé par un certain nombre de gares que malheureusement, le pouvoir en place n'a pas su s'y saisir et monter dans ce train-là. Moi, ce qui me dérange dans toute cette histoire, c'est que vous avez, face à une crise politique, face à des marches pacifiques où des jeunes sont descendus dans la rue, ou un peuple est descendu dans la rue pour revendiquer un projet social, pour revendiquer un projet de société, pour revendiquer un projet politique. La seule réponse qu'il obtient, il l'obtient de la part du vice-ministre de la Défense, du chef d'état-major, au lieu que ce soit le gouvernement. Et quel type de réponse? Ce sont des réponses qui le ramènent directement vers le passé, en essayant d'invoquer à chaque fois ce sentiment de peur. Donc, tout ce qui se passe actuellement par rapport à cette réaction, rappelez-vous, dès le départ, la revendication était qu'il ne faut pas qu'il y ait un 5e mandat. Maintenant, on est passé à un autre stade, et plus ça tarde, plus ça monte crescendo. Moi, je n'arrive pas à comprendre pourquoi ce temps de retard de la part du régime pour répondre aux revendications qui sont légitimes et qui ne sont pas extraordinaires. Ce sont des revendications que tout jeune Algérien, que tout peuple peut revendiquer. Oui, mais sinon, quelle lecture avez-vous fait du discours de M. Gaïd Salah, du général Gaïd Salah? Mais dans ce discours-là, personnellement, parce que le fait que ce soit le vice-ministre de la Défense, le fait que ce soit le chef d'état-major de l'ANP qui répond, là, le fond du discours, on sent carrément qu'il y a quelque part quelque chose ne marche pas dans le système, du moins dans la machine du régime. On sent soit il y a quelque chose comme dirait là, c'est comme si on essaie de lâcher un petit peu de l'air et on essaie de répondre n'importe comment parce que la réponse n'est pas exactement appropriée à ce qui se passe actuellement dans la rue. C'est une réponse d'une personne qui est encore
branché sur la guerre froide, qui est encore branché Merci. sur le mur de Berlin, l'histoire du mur de Berlin, et qui n'essaie pas d'aller de l'avant et d'avancer et de voir l'avenir comme le voit actuellement le peuple algérien. Merci, Bran Messir. Avec nous, Karim Tabou. Merci, Karim, d'être avec nous. Bonsoir, c'est Jamal. Bonsoir, Karim Tabou. Alors, votre sentiment sur ce qui se passe, quelle lecture? Non, je pense que c'est une bonne ambiance, qu'il y ait beaucoup d'appels pour les manifestations du vendredi prochain. Et désormais, il faut que toute l'élite politique, toute l'élite sociale, tous les intellectuels s'investissent plus que jamais. Nous sommes à une étape décisive de l'histoire de notre pays. Et donc, chacun de nous devra s'investir et assumer ses responsabilités. Mais certains parlent pour vendredi prochain, du moins prévoient, la plus grosse manifestation populaire depuis l'indépendance. C'est d'abord un moment important, mais c'est également, Jamal, et on ne fait pas assez cette remarque, c'est la première fois qu'il y ait une réconciliation véritable entre une jeunesse qui constitue une majorité dans le pays et la gente féminine, les femmes qui représentent également la majorité du peuple algérien, dans un esprit de contestation, dans un esprit de revendicatif. C'est unique, on ne peut pas avoir de tels événements, de telles symboliques, de telles dates, se retrouver sur le terrain des luttes et finalement, c'est l'enjeu de la réconciliation avec nous-mêmes. Nous avons toujours été des hommes et des femmes libres, nous avons toujours été des citoyens épris de justice, épris, ancrés dans les valeurs de la libération, de la liberté, des valeurs démocratiques. Plus que jamais, nous sommes devant un moment très fort de notre histoire. Karim Tabou, merci beaucoup. Au plaisir de vous retrouver avec nous. Alors, nous attendons de pouvoir les joindre avant de vous ouvrir le standard. J'espère que... Nous allons regarder quelques images en attendant de pouvoir joindre les gens que nous avons invités. Cette marche est d'une beauté extraordinaire. C'est la jeunesse qui s'engage, qui se prend en main. Nous connaissons en tant que citoyen, mais aussi en tant qu'autre chose. Alors, nous allons ouvrir le standard. Nous recevons des appels de nos téléspectateurs en même temps que nous continuons d'appeler quelques-uns de nos invités qui auront le même temps d'intervention de toutes les façons. Rachid d'Alger. Ahlan bik, c'est Rachid. Salam alaikum. Alaikum salam, marhaba bik, c'est Rachid. Je voulais dire, monsieur le Gaïd Salah, Oui. au monsieur le commandant Abdelkader El-Mali, Oui. وهذو اللي راهم حاكمين فينا لا مافيا وين كانوا لو 11 ديسمبر 60 ولا مواليهم وين كانوا لو 11 ديسمبر 60 هذو اللي حاكمين فينا Oui. راك تسمعني أنا نسمعوا فيك كلام. هذو مواليهم هذو اللي حاكمين فينا مواليهم وين كانوا في ال 11 ديسمبر 60 وين بدات برمي نوفمبر وين خلصت في بيلكور ومن بعدك شعلت النار في بيلكور ومن بعدك كلمات فرنسا ولات تتزاير كاع وما حبسناش ودروكا هادو انا نقول لهم ما يلزمش يحبسوا لازم يكملوا مدى المانيفيستاسيون ما يلزمش تحبس كيما واسين بدينا ل 11 ديسمبر كيما كملت ذاك الوقت دوغول استعرف قال لي باللي ما كانش الحل
يسمي نيغوسياسيون. ها واش حبيت نقول. وهادو كيما راهم شادين ما يعرفوش التاريخ، ما يعرفوش، راهم يعرفوا زيتيليز المجاهد للشهداء ودا ايه بصح. هادو وين كانوا؟ ماليهم وين كانوا؟ هذه واش حبيت نقول. والسلام عليكم. وعليكم السلام. معنا معمر من فرنسا، تفضل سي معمر. معمر فرنسا. قطع لي. الو. معمر من فرنسا، تفضل. نعم. الو. الو، نسمعوا فيك. الاخ جمال. نعم. السلام عليكم. السلام ورحمه الله. خويا j'admire ton investissement خويا et votre courage, votre équipe, tout le monde, toute la Maghrébia. Je suis vraiment très content de ce qui arrive dans mon pays et j'ai quelques propositions à faire. Ce régime, c'est un régime qui est pire que le régime colonial. Peut-être j'exagère, mais ce régime ne va pas partir comme ça, les mains dans les poches, comme si de rien n'était. Ce régime, il lui faut une pression terrible, pérenne, qui soit omniprésente, qui soit sur le terrain, qu'on soit tous unis, qu'on soit tous dans le même sens, qu'on faiblit pas, je veux dire. Et j'ai quelques propositions là, pour ne pas prendre beaucoup de temps. La première, c'est que vous, en tant que chaîne, et s'il y a d'autres chaînes qui peuvent publier des appels en ce sens-là, c'est-à-dire des appels de désobéissance au sein de l'armée, au sein de la police, au sein de j'ai pas entendu par exemple, il y a quelques syndicats qui bougent, mais l'Ummal, les ouvriers, la classe ouvrière. Oui, mais nous sommes une télévision, nous ne pouvons pas nous permettre de lancer ce genre d'appel. C'est à peine si nous avons le droit de demander aux gens de rester pacifiques, de rester unis. Oui, bien sûr. Non, voilà. bien évidemment. Non, tout en restant pacifique, mais c'est-à-dire faire des actions. Oui, allez-y. Faire des actions, mais faire des actions dans le sens que c'est des actions pour soutenir cette révolution, parce que cette révolution a besoin d'un souffle, a besoin de soutien. Merci. Je suis obligé de vous interrompre parce que le temps d'appel est limité à 1 minute 30. Avec nous, j'ai le plaisir de recevoir Souad Massi, qui ne sera avec nous qu'une minute 30 malheureusement. Souad, quel plaisir de vous recevoir. Merci beaucoup, merci, le plaisir est partagé. Merci. On m'a dit qu'à la place de la République où vous étiez, vous avez répondu à monsieur Boucharb qui nous avait souhaité de faire de beaux rêves si on rêvait que l'Algérie pouvait être indépendante un jour. Et vous lui avez répondu que non seulement on le remercie de nous souhaiter de faire de beaux rêves, mais que nos beaux rêves allaient se réaliser. Tout à fait. J'ai voulu, parce que j'avais cet espace pour m'exprimer au nom des centaines de milliers de personnes qui étaient présents, et dire qu'on va vers notre rêve. On voit aujourd'hui une jeunesse consciente, une jeunesse mature, qui est dans les rues, qui a investi les rues pour des revendications qui sont légitimes. On a le droit à vivre dans un pays de droit, à une justice sociale. On a le droit à la liberté d'expression. Et on a le droit de vivre dans la dignité. Mais sinon, pour le 8 mars prochain, beaucoup de gens prévoient une méga manifestation. On est en train de parler peut-être de la plus grosse manifestation jamais observée en Algérie. Vous êtes d'accord sur ces prévisions? Bien sûr, je suis d'accord. C'est un moyen de s'exprimer, de faire entendre sa voix et de dire qu'on est solidaire, qu'on est là et que on va résister tant que ce système restera en place. Et 8 mars, qui sera aussi la fête de la femme, on aura le plaisir donc de voir des femmes aux côtés des hommes, comme on l'a vu à la place de République ou dans toutes les villes d'Algérie. On a besoin de tout le monde. On a besoin de nos sœurs, de nos frères, de nos collègues, de nos pères, de nos amis. Toutes les souches, toutes les tranches d'âge sont les bienvenues. Là, on vit des moments historiques et on n'est pas loin
de notre rêve. Il faut que ce système comprenne qu'on n'aime pas. Et il faut qu'il comprenne il est temps de partir et de laisser la place à la jeunesse. Merci Souad Massi. Souad Massi, une artiste algérienne qui vit en France, particulièrement aimée des Algériens. Merci beaucoup. Mohamed من سكيكدا مرحبا بك سي محمد. محمد. وي السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مرحبا بك سي محمد. الله يبارك فيك الله يسلمك. خويا انا جو في بارلي على حوايج اللي بالك نساوهم الشعب اللي نساهم. انا نشكر الشبيبه الكل اللي خرجوا لا جونيس وكل بارتو بصح نساو باللي هادو اللي الاستمارات اللي دفعوهم ديرنييرمون باسم الرئيس المخلوع كيما نقول ضربوا تاع الماك. سيت فورغون لو فورغون فيه 5 مليون ولا 4 مليون ولا شي كان كي نضربوا نديروا عمليه حسابيه ب 28 مليون استماره منين سرقوا منين جابوا هادو حنا عندنا بالك 21 مليون تاع الانتخابيين في القائمه الانتخابيه كيف حتى جابوا 25 مليون وين راح ولا 28 مليون وين راحوا هادو كيف يسموهم المجلس الاعلى للقضاء وين راح باش يتابع هذا السارق هذا وهذا المزور هذا اللي دار ما 7 ملايين الاخرى خلي الجزائريين الكل داروا معاه بصح وين 7 مليون ولا 8 مليون هادو اللي زادوا داروهم. انا نحب نستفسر وين راح مجلس القضاء هذا وين راح البروكيرور جينيرال هذا باش يتابع هذا المزور هذا اللي جاب الوحدين. ودو توت فاسون احنا توجور اوني كونتر النظام هذا واش غنقول. السلام عليكم. سلام. معنا حاج من قسنطينة. اهلا بك الحاج. الو اهلا بك الحاج تفضل. هذا خويا جمال الحاج. اهلا بك قسنطين. اهلا بك سي الحاج مرحبا بك. صافا مون فرير. صافا خويا يبارك فيك. Écoutez, aujourd'hui, je me permets de vous dire Da Jamal. Da Jamal, comme le disent les Kabyles. oui. احنا نقولوا دادا. احنا في الشاوية نقولوا دادا. دادا ولا non, les Kabyles ils disent da pour des personnes sages. Merci beaucoup. Je suis flatté. Qu'on respecte. Comme Dan Hussein, Allah yarhamou. Merci beaucoup. Qui a dit un jour, je préfère être élu par le peuple à la tête de la petite APC que d'être désigné à la tête de la présidence par des généraux. Il l'a dit à l'époque à M. Khaled Lazar. Exact. De Jamal, je lance un appel toujours à nos enfants. Je suis un grand-père. Vigilance, vigilance. Vigilance, vigilance. En particulier, je lance l'appel à nos étudiants qui sortent le soir et la nuit et le matin. Vigilance. Vous avez affaire à une mafia politico-financière. Il y a des milliers de dollars en jeu. Je lance un appel aussi à tous les citoyens algériens de déposer plainte auprès des tribunaux nationaux ou à l'étranger contre M. Haddad qui demande des classes à M. Sellal. La vidéo, tous les Algériens l'ont vue. Tahia al-Jazair. Vive l'Algérie. Merci الحاج. Je rappelle que le standard est ouvert en direct à nos téléspectateurs. Je rappelle, quitte à passer pour un vantard, que El Maghribia est l'une des rares chaînes au monde à ouvrir ainsi son standard pour des questions aussi épineuses, aussi polémiques, en direct à ses téléspectateurs sans aucune bride ni aucun frein. Et que néanmoins, tout ce que disent nos téléspectateurs ne relève pas de notre responsabilité, bien sûr. Mais qu'en cas de problème, j'ai le devoir de les stopper. Alors, avec nous, Kamal Menouahran. Monsieur Jamal Menouahran, marhaba bik. جمال السلام عليكم. وعليكم السلام مرحبا بك سي جمال. وهران كاع كيما دارت مسلمة عليك. الله يسلم عليكم كامل خاوتي في منوارن. احنا ثاني نسلموا عليكم هنا كامل المغاربيه. امين يا رب العالمين. اهلا بك. احنا فيجيلونس كما قال الحاج تاع قسنطينه وعطيه الصحه. نعم. ولي مارش تاعنا ما يحبسوش. باسيفيك باسيفيك باسيفيك. تري بيان. الجيش الوطني شعبي ولادنا.
وعنا الجيش مديور بهدافة على الوطن من عند لي زنمي. الجيش عمره هذاك الجيش حنا مهنيين ما جيته، خاطر ما ينجمش انسان يكيري على باباه ولا اخته ولا خوه ولا نسيبه ولا سي امبوسيبل. مانتونون ريفونون السانكيام العوده هذه ماذا بهم يخلونا ترونكيل. يا ويحيى يا خلاص كملت سي فيني. سنواتكم ديجا راهم في لاهاي تريبينال لاهاي. بصح لا تهضر مع ويحيى سي ان اكزيكيتون ويحيى الرسميه من فوق جنرالات اللي معاك ليكزيكيتون ما نجموش نهضروا معاه خاطر ما نعرفوش وراه مخبي. صح اللي مد لي زور. وي اللي مدوا لي زوردر مالين الكاسكيطه هما اللي مدوا لي زوردر. ولي الكاسكيطه على بالنا بصح ما ينجموش يوصلوا يهجموا على الشعب تاع الجزائر. ان شاء الله نتمناو ذلك. امبوسيبل خاطر ولاد الجزائر يدافعوا على البلاد. بارك الله فيك خويا. ونذكروا باللي خاوتنا تاع العسكر تاع الشرطه تاع الدرك خوتنا وولادنا وحبابنا وبينا فوالا نذكروا ونناديوهم ونقول لهم ما تخليوا حتى واحد يجركم الى العنف ضد الشعب نتاعكم. حميد من بجايه مرحبا بك سي حميد. يسلمك خويا مرحبا بكم خويا جمال. السلام عليكم. مرحبا بك. السلام ورحمه الله. اهلا بك. مرحبا خويا. تفضل. نضرب باش نقول لك بريمير دي شوز نشكر الحاج قسنطينه هذاك نشكره بزاف الله قادرها. وثاني نقول خويا جمال باش يقول الشعب بالك ما يمشيش مع لي بارتي بوليتيك راهم يحبوا يدخلوا الدروك. سي تروطار ما نحبهمش في الطريق. الشعب اللي يدوموند الديبار ماشي حتى واحد. الشعب وحده اللي يدوموند الديبار ما كاش دوموند اوسي ندوموندي باش اخويا لي بروكيرور جينيرال لي زوتوريتي تاع الفوق هما يدخلوا ثاني يدخلوا يدومونديو ديبار كومبليتمون يكونوا مع الشعب. نعم فوالا. كملت. وجرجيا كاع ما يدخلوش مع لي بارتي بوليتيك راهم يحبوا يدخلوا الداخل. سي ترو طال نقول لهم ديجاجو نتوما ثاني وزافي اكسبتي وزافي مارش هذيك سو بوفوار. خلاص سي ترو طال ما نحبكوش في الطريق خلاص. هو الشعب اللي يحب يديكلاري هو الشعب كاع. سي لي جون الاخرى في الطريق لي زيتيديون لي شومور كاع 40 سنه ما عندهمش ما عندهمش ما عندهمش ميم با لاسيرونس. كيفاش يحب يخدم حتى قداش باش يخدم 80 سنه مسكين باش يخرج لا روترات. سي مالورو. بارك الله فيك سي عبد السلام. ذكر باللي عندنا شي مشاكل مع الجزائر باش الاتصال شويه صعيب ولكن يفو انسيستي بالك دايرين دي سيستم باش ما تفوتش المكالمات فاسيلمون. معنا عبد السلام من فرنسا. اهلا بك سي عبد السلام. السلام عليكم الاخ جمال. وعليكم السلام مرحبا بك سي عبد السلام. تحيه المشاهد الكريم. يا اخي جمال انا نقول لك راني متفائل ما شوي اوبتيميست. خلاص النظام ما بقى له والو. انا نقولها ونعاود نهار جابوا الناس في عين تيموشنت في بسكره في اقصى الجنوب اقصى الشمال باش يعمروا لابول اللي يعمرها 8 قلات يقدر يعمرها كل يوم وهما اللي يخلصوا ماشي هو اللي يزيد لهم 500,000 وكاسكروت كاشير. تماك عرفنا بلي هذا النظام خلاص الى كونسومي تو سي كارت ما بقالوش. بقى دوكا الشعب لازم يتحد لازم يتصلوا بواحد يقدروه كاع الشعب الجزائري. انا نعطي مثال بار اكزومبل اليمين زروال اول عربي اللي خرج بدا قبل الانتخابات وكان الاخت بوحير ضربي طولها في العمر. الناس يقدروهم هاد الناس يديروا يوجهوا هذا الشعب خاطر راهو اتحد الحمد لله باسكو كان النظام كان يتكى على التفرقه تاع الشعب. اليوم الحمد لله هذا الشعب اتحد ولات قوه يعني نشوفوا الله يبارك تشوف هكذا على بالنا باللي خلاص الجزائر ان شاء الله خرجت من الغرقه. الو نسمعوا فيك يعطيك الصحه سي جمال. وان شاء الله ان شاء الله فيها الخير ان شاء الله. وان شاء الله بالتجربه اللي خديناها قد سنين نوار والمشاكل اللي جوزناها ان شاء الله استفدنا منها ان شاء الله
سا كوم اكسبيريونس، وان شاء الله اليوم رانا درنا خطوه كبيره للقدام، وهذا ان شاء الله اسمح لي على كل حال سي با بيان واش راح نقول، ان شاء الله يرجع في الصندوق ولا ما يرجعش خلاص. والسلام عليكم. وعليكم السلام، بارك الله فيك. معنا كريمه من تيزي وزو. اهلا بك كريمه. مساء الخير عليكم خويا جمال وعلى المغاربيه اجمعين اجمعين اجمعين. مساء الخير عليك، بارك الله فيك. يعيشك اختي كريمه، تفضلي. فريمون خويا جمال والله غير راني عندي قلبي راه جو نو سي با كومون il bat la chamade. Ça me fait mal, ça me fait vraiment mal de voir tous ces mouvements-là se passer en Algérie. Et ça devrait vous faire plaisir. J'ai envie de m'adresser généralement à Gaïd Salah. لو جينيرال هذا اللي راه يحكم في الجزائر واللي بعث لنا اليوم لانونس هذه اللي راهي قتلتني. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. دير كو تو لي الجيريان اللي راهم جنود راهم في الجيش الشعبي، راهم ولادنا ولاد الامهات هادو تاع الجزائر كامل، واللي راهم يطالبوا بالحقوق تاعهم في الطريق راهم ولادنا ثانيت. ماذا بيا يخليهم خوا ما يتدخلش، ما يديرلهمش كوا كسوسوا، يخليهم يطلبوا الحقوق تاعهم. خويا جمال حبيت نقول لك حاجه واحده اخرى ثانيت. نعم. الحاجه اللي حبيت نقولها لك سا ما في بليزير دو فو ريفوار اوجوردي باسكو لو البارح ما شفتكش. ربي يعيشك، ما نخدمش اختك شي انا. J'ai envie de vous dire aussi que le 8 mars, moi-même personnellement, je vais me présenter à Tizi Ouzou. Je vais manifester. Je demande à toutes les femmes algériennes de sortir. Je demande à la wilaya je demande à la commune de Dra al-Mizan, la daïra de Dra al-Mizan de sortir. Toutes les femmes, qu'elles sortent. Je vous en supplie, sortez contre ce gouvernement corrompu. C'est tout ce que je voulais vous dire. Et merci beaucoup. Rabbi yطول عمركم. برافو كريمه، يعطيك الصحه. معنا عزيز من تيزي وزو. عزيز ميرسي داتر افيك نو، مرحبا بك. السلام عليكم خويا زول فلاول. وعليكم السلام زول فلاك. عرفتيني من لاباس. اهلا بك، مرحبا بك خويا. الله يعطيكم الصحة يا انتوما تاع بصح، انتوما تاع كي نقولوا تنشان. انتوما راكم راح تحرروا الجزائر. بارك الله فيكم يا خويا، جو فو ريميرسي. وبور باسي ديريكتومون لاكسيون، انا بغيت نهضر برك على تيزي وزو. نورمالمون كنت تعرفوها بلا ما ندخلوا في بروموقات. بغيت نحكي له ميساج لقيت صالح. انا d'après quelques informations que j'ai eues par quelqu'un qui travaille à la présidence, et je suis confiant, بالكلام dans l'embarras. Et Salah, c'est une personne qui attend أو يستنى الفلفل تاع la diaspora française. هذه راه الشعب يسمعها، ماشي قايد صالح اللي راهو قائد القوات الأعلى. قايد صالح هنا ريان افوار سي جمال. قايد صالح معه حاصل. فرنسا, est-ce que vous avez remarqué que Macron ne s'est même pas prononcé? C'est les intérêts de la France qui sont en jeu. Dis-le à مليح في بالكم. قايد صالح c'est un pion de la DST. هو عيان أو طاق جنانه. حتى هو راهو يفيمي. ماذا به يخرج من لا سبوت مي راهو حاصل. منا هذا عصابة. منا فرنسا. هو مكافر. ما شاف وين يروح. اللي كمل هكذا واحد يدير على الكاردياك. واحد يدير على الكاردياك هذا لا كنت تشوفوها إذا قايد صالح. هو لو كانت عنده كيف يقولوا البريروغاتيف يكون عنده فريمون البوفوار. الله فيك. شكرا. نوريوكم بعض الصور في قناه لو ان تي في تاع الدوله، لا تلفزيون تاع الدوله كيما نقولوا احنا تاع النظام. هالايامات طلبوا منهم، النظام طلب من القناه تاعو والقناه الاخرى اللي يخدموا معاه، على بالكم شكون، قال لهم لازم تغطيو شويه. علاه؟ باش ما تبقاش المغاربيه وحدها. داكشي الايامات ولات المغاربيه وحدها هي اللي تغطي في الاحداث. دونك قالوا لها غطيو بس عرفوا كيف تغطيو، ما توريوش كل جوري حوايج وما توريوش حوايج، وقولوا مثلا لي مانيفيستاسيون تاع الشوماج، لي مانيفيستاسيون كذا، منا خوفوا شويه الناس. الو لو ان تي في دوك نوريكم بعض الصور، شوفوا مليح كيف تقول، بصح تولهم مليح. الاولى جابوها تري بيان، بصح تولهم مليح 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 كيف تكمل مع الاخر. شوف الرسالة وصلت من الشعب إلى الرئيس، فأجاب الرئيس.
الرسالة وصلت من الشعب إلى الرئيس فأجاب الرئيس. Voilà, ils ont montré des images des manifestations, plusieurs. Ils ont même fait parler des citoyens et à la fin, vous avez entendu, nous allons encore écouter, tiens. Nous allons réécouter. الرسالة وصلت من الشعب إلى الرئيس فأجاب الرئيس. الرسالة وصلت من الشعب إلى الرئيس فأجاب الرئيس. Mana Boukhalifa Ben Mamar, merci Boukhalifa d'être avec nous, mon cher ami. Bonsoir mon ami Jamel, Azul Flaoui. Azul Fellak, bonsoir à tous les auditeurs et tous les téléspectateurs. Merci. Bon, écoutez, moi j'interviens rapidement, juste pour marquer un petit peu une légère dissonance par rapport à ce qui se passe en ce moment chez nous et ailleurs. Le comportement des corps constitués est révélateur à plus d'un titre. Je pense que ceux qui sont à la tête de ces corps constitués doivent se dire il y a une chance à saisir pour se hisser à la hauteur de l'événement. Et je pense aussi on le doit à l'histoire de notre pays. Ça, c'est extrêmement important. La deuxième des choses, le système est en train de vivre de toute façon d'une façon ces derniers moments, puisque ce que vous avez montré tout à l'heure est révélateur des stratagèmes de manipulation auxquels le peuple de toute façon est habitué et réagit très bien. Et il n'est pas dupe. Et ce qui est extrêmement important, je pense que c'est la vigilance par rapport à cette période. Vigilance dans le sens où, encore, on a les sous-marins du système qui peuvent à tout moment essayer de torpiller cette dynamique qui leur échappe de bout en bout, et qu'on ne se réveille pas avec une gueule de bois au lendemain. Donc, je partage un petit peu tout ce qui a été dit par les intervenants précédents. Merci. Je me permettrai juste de nuancer un tout petit peu. La vigilance est de mise, parce qu'aujourd'hui, on ne peut plus se permettre d'éluder des questions, parce que ce que nous rejetons en bloc aujourd'hui, à titre individuel ou de façon collective, Merci Boukhalifa, je suis obligé de vous interrompre malheureusement. Amina d'Alger, Amina من الجزائر, مرحبا بك. أهلا بك أمينة. أهلا بكم. لاباس؟ لاباس صافا الحمد لله وأنت يا؟ أنا مع هذه الحالة تاع بلادنا الحمد لله اللي فريمون ما تشرفش كاريمون هكذا. وي تفضلي. احنا خلاص انا نطالبوا فيهم ونقول لهم رحلوا المهم ما يزيدوش دقيقه من الخرجه الاولانيه تاع 22 فبراير المهم ما يزيدوا لهاش نهار. بعد 20 سنه خرج غاشي كيما هذاك واش يستناو؟ خلاص الجزائريين عياو يا نمار سكتوا كي ينطقوا ما مش حين خلاص ما مش حين يسكتوا بزاف. وين جهه اللي تجوز ليها ما تفرح. عينا من هذا البوفوار ساي خلاص يا نمار. راك معايا؟ أنا معاك، نسمعوا فيك. هاد البلاد شحال من واحد مات عليها، شحال من واحد ضحى عليها باش دوكا يتمسخوا بها هكذا ويتمسخوا بينا. هم يلعبوا بينا انا في يدهم، هم يلعبوا بينا كما يحبوا. بارك الله فيك اختي امينه. 2019 خلاص 2019 هذه هي الخانيه ديالهم بربي ان شاء الله. بربي ان شاء الله. بارك الله فيك يعطيك الصحه. 2019 هذه خلاص ان شاء الله ربي يلحق لهم نهارهم ان شاء الله. ان شاء الله. معنا كريم من الجزائر، اهلا بك سي كريم. كريم من الجزائر. أنا نسمع. الو تفضل سي كريم. عندي نقطتين حبيت نهضرهم. تفضل. أولا على قايد صالح. على السي قايد صالح، لأن
نقولوا له باللي راك تمثل نفسك، ما راكش تمثل مؤسسة الجيش الوطني الشعبي، الجيش تاع الجزائريين ماشي تاعك انت. وجاب لي ربي ما عمرولوش الشعب الجزائري، ما عمرلوش عينه اللي خرجوا هذوك بالملايين، ومازالهم يخرجوا وان شاء الله يبقاو يخرجوا حتى يسقط هذا النظام. وننبه افراد كاع الامن والجيش وكذا اللي لازم ينحازوا الى جانب الشعب، ما ينحازوش لجانب النظام الفاسد، ينحازوا للجانب الشعب، هو الضمان لهم. والنقطة الثانية نهضر على شفت في بعض لي فيديو يرفدوا رايات غير الوطنية، يرفدوا علامات تاع المارك هذاك، وبلا ما يسوء الظن فيا أنا واحد قبايلي ونحب القبايلية وكلش، بصح الجزائري ونحب الجزائر. فمن فضلهم ولا من فضلكم فترفع إلا الرايات الجزائرية، وإن شاء الله. احنا نظن خليك تكمل ثم نقول رأيي، تفضل. وإحنا قلت لكم إن شاء الله الشعب يبقى صابر إن شاء الله ويكمل في المسيرة هذه. نقولوا تحية الجزائر إن شاء الله. السلام عليكم. بارك الله فيك. السلام ورحمة الله. نذكركم باللي أولا ورينا لكم قبيل سينيغ في الحقيقة اللي درابو تاع الماك شفتوهم قبيل. احنا يعني في الحق كي يعودوا في وسط الغاشي ما يبوش راح نديروا نقصوا صورة صعب شوية، تما تبان كلي ترافيك. بصح انا ثاني ضد هذه تاع نوريو اختشي هما تاع الماك يدخلوا في وسط الغاشي كما الخطره شفناها في لا ريبوبليك، يدخلوا في وسط الغاشي وتلقاه واحد ليه واحد ليه واحد ليه، وعلى بالهم باللي لي تيليفزيون ما ينجموش يقصوا، دونك تبان باللي تقريب لا مانيفستاسيون تقريب تاعهم هما. بصح انا ضد الناس اللي يقول لك ما لازمش نديروا العالم الامازيغي اللي هو سي ان امبلام مغربان ou nord-africain. أنا نحب نقول مغربان، بصح كاين الناس اللي مغربان ne veut pas dire arabe. مغربان ça veut dire que le Maghreb du monde musulman. كاين فرق. كاين هما اللي غلطوا يقول لك مغرب c'est l'Occident du monde arabe. Non, c'est l'Occident du monde musulman. Donc المغرب تاع الأمازيغ من حقهم أنهم يرفدوا إعلام اللي يمثل كل أفريقيا الشمالية، كل المغرب. نظن باللي مع العالم الجزائري كاين حتى اللي يرفدهم في زوج، العالم الجزائري والعالم هذا الامازيغي. نظن باللي يا با فريمون دو بروبليم سور سو كوتي لا. ومعنا شكون؟ رابح من سطيف، تفضل سي رابح. لاباس الله يهنيك، وشاك خويا جمال. والله يسلمك خويا العزيز، بارك الله فيك. تفضل يا سيدي. فيما يخص بوتفليقه، نعم، ماناش قابلينه حتى يعود صحيح وما يلزمش، ما يليقش يحكم فينا هذاك الرئيس هذا. وجاب لنا يقولوا جاب لنا السلم، جاب لنا السرقه، جاب لنا الكوكايين، جاب لنا الكوليرا، جاب لنا هبوط الدينار، جاب لنا القتيله في الملاعب، جاب لنا القتيله في الاسواق، جاب لنا خطف الاولاد. ونقول لك حذاري، زيد حذاري من هذا الاخر هذيك نتاع عام واعطوني عام. هم رايحين شوف ما يديروا حاجه باش يوجدوا روحهم. انا مش عارف لا كاش ما مازالوا عندنا في الجيش نتاع ينحيهم. انا كاش ما راح يجيب مرتزقه منا والله منا، خاطر خاوتنا لابوليس والاخر ماشي كونتر الشعب والجيش. مانيش عارف اش راح يديروا. حذاري يقبلوا لنا عام ونعطي ونروح. نعم. نعم. أكسنا في أخويا جمال. نسمعوا فيك. هذه هي. والسلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، بارك الله فيك. معنا حورية من تيميمون، مرحبا بك حورية. سالم سي بوشنتوف. اهلا بك اختي حورية، مرحبا. اليوم راه لو بونيغ تاعك، اليوم ما راكش تخيس مالوغ، اليوم راك غاية اليوم. غاية. أنا كي يعود الشعب الجزائري غاية، أنا غاية. والله لا عندي دو زيتيديونت، وحده تي اورون وحده تي بالشهر، تاع بالشهر شويه مرضت لي صباح داخل عيات. نعم. وصباح داخل شويه وكاع. وبغيت نقول لك انت واش نشوف
ذاك القايد صالح ذاك ما يخافش ربي. الجزائر راهي وحدها، الجزائر راه فيها الصحاح وفيها لي زونديكابي، فيها العميين، فيها البهالين، فيها لي زالكوليك. على ما يخافش ربي، على ما يخافش ربي، على ما خايف ربي. راه تايق كيما هكا، راه كرح في الدنيا وكرح في الاخره. ما طالعش ما راهش عندها 20 ولا 22 يحشم. ونقول له هذيك الكلمه تاع اللي يقول لك تاع بكري كنا نقروا في ليكول تاع تورنيكاي ديكولي، نقول لها مسيو قاعد يقول لك اي بار لو بوفوار دي مو جو ريكومونس ما في جو سوي ني بور te connaître et pour te nommer liberté بول فيرلين. بالك اقراه، هو كان بكري كاع بكري شويه يحسب على روحه. الله هكا يخلع في الناس ويحبس الو. انا نسمعوا فيك نسمعوا فيك. هادو اللي يديروا لنا وين راهم؟ هادو سي دي زوم انفيزيبل، حنا ما نشوفوهمش. هادو عندهم هادو دي زوم انفيزيبل كاع حنا ما نشوفهم، يعرفوهم غير هما، حنا ما نعرفوهمش. لا هما يعرفوهمش. واش غادي نقول لك انت باش نشوف؟ الله يرحم الشهداء، الله يرحم الشهداء، والله يرحم الشهداء. تحيا الجزائر وتحيا الجزائر. وبارك الله فيك اختي حوريه. نذكر برك لخوتنا والخواتاتنا اللي في حاله اعاقه زونديكابي باللي قلوبنا معاهم، وان شاء الله كي تحرر البلاد هذه الخطره البلاد تقوم بهم وتعطيهم حقهم كما يسحقوا حقهم، يعطيهم حقهم لوغ بلان دروا على دينيتي اون في ديني، وين ما يعودوش كما راهم صايره فيهم دركا، وتقوم بهم البلاد وديرهم في مم العين. معنا كمال من سوق هراس. سي كمال. وعليكم سي بن شنوف. اهلا بك خويا، مرحبا بك. واش راك الراجل الطيب؟ ربي يعيشك خويا، يبارك فيك، الحمد لله. يا خويا شكرا للمغاربيه، راكم ناس طيبين وراكم راح تقعدوا في التاريخ ان شاء الله يا خويا، ان شاء الله. راح يكتب عليكم التاريخ يا سي بن شنوف. حنايا في الجزائر راهو ما عاد لا يخوفنا لا القايد صالح ولا يحيى، ما عاد يخوفنا حتى واحد. نهار الجمعه راهي الجزائر كامله البرة بينا بنسانا بولادنا، ومن نهار حد بربي ان شاء الله العصيان المدنيه سي بن شنوف. نعم. راهو ما عادش يخوفنا لا القايد صالح لا يحيى لا حتى واحد. داو البلاد الهلاك، هلكوها لو بوفوار اساسان من 62، والشعب الجزائري قاعد يعاني، قاعد جوعوا الشعب، ظلموا الشعب، اعتقلوا الشعب، هجروا المثقفين تاع الجزائر، هجروا الادمغه تاع الجزائر. لا حول ولا قوه الا بالله سي بن شنوف. نعم. والله صدقني ما عاد يخوفنا واحد، حتى شارات نواجهوهم بصدورنا. يهدر القايد صالح والله ما يهدرش. حنا لازم لو شونجمون راديكال. بارك الله فيك، يعطيك الصحة يا أخي. وربي يبارك فيكم، وربي يبارك في طاقم المغاربية وانايا والزملاء تاعي. قنوات الغرقة رانا سيبريميناهم من الديموات تاعنا، رانا خلينا المغاربية نتفرجوا عليها 24/24 سي بن شنوف. الله عليكم يا خويا، حتى احنا نشكركم ونقول لكم بارك الله فيكم على الثقة اللي مدارينها فينا، وان شاء الله عمرنا ما نخونوا الثقة اللي مدارينها فينا. هذا ما نقدر نقول لك، وبارك الله فيك. ومعنا حميد من فرنسا. اهلا بك سي حميد. شنوف. اهلا بك سي حميد، مرحبا. اهلا، راكم مفرحينا ونتمنوا تزيدوا هكا ان شاء الله يا اخويا، ان شاء الله. ان شاء الله. احنا مفرحينكم وانتم مفرحيننا، فرحين بعضنا. والله هذا هو الشعب الجزائري. نعم. والله العظيم بهضر على المعارضه نعطيهم نداء يا اخويا. انا باغيهم يمشيو للمجلس الشعبي وين يمدوا هذوك الاستمارات ويوقفوا هما. احنا ما نسحقوهمش يتمشاو معنا. احنا الحمد لله الشعب الجزائري راه عنده لي جون 75% دي جون راهم عاطلين، ما عندهم ما يديروا، يقابلوا غير الشارع. هما يمشيو الاخرين يمشيو لتما لذاك المجلس وين يديروا الاستمارات ويوقفوا. هذا جايب ما جاش تقدم السيد قال ودي ها هما نتاعي بوتفليقه حضر ما حضرش. هذه الاولى، الغلطه الاولى في الدستور. ثانيا نهضر مع على الشهاده الطبيه
ما عندهاش شهاده طبيه، ولا كانت كاينه شهاده طبيه يعني مزوره، هذه ما فيهاش شك. يعني هاد النخبه تاع السياسيين اللي عندهم الموندا يوقفوا تما من الصباح حتى تبلى العشيه، هذه خدمتهم هما غير السفره. ونطلب نداء اخر للرياضيين يجزاهم من لي ماتش، مش وقت لي ماتش هادو. يعني النادي رؤساء الانديه، خاطر الفوتبول اللي بوري فيه الظلم، فيه الحقره، فيه الرشوه، فيه كل شيء. سي المومون باش يتسقط، الوغ يوقفوا مع خوتهم يانيليو تو لي ماتش. تو لي ماتش انولي، يا با دو جو. هنا ما راناش نلعبوا الكره دروك، مستقبل البلاد راه في خطر. بارك الله فيك، بارك الله فيك. وفيك بارك الله. ميرسي. عبد القادر من ورقله، مرحبا بك سي عبد القادر. الو السلام عليكم سي بشنوف. وعليكم السلام خويا، مرحبا. يا يزيد قدرك ان شاء الله، الله يحفظك. اهلا بك، مرحبا. تفضل. انت نقولوا حتى الناس تقولوا فاني القدا فيها الناس وما في روكار. يقولوا فاني فاني هد الناس وما تمشي في العديد. يقولوا الثاني بالضبط. يقولوا هذاك الساعه كان قلت وري فيه ان شاء الله ربي يخرج بك كيما القدا ان شاء الله. يقولوا بالشعب الجزائري ان شاء الله بربي وشاويه الله ينصرهم ولا يطلع عليهم ان شاء الله. وهذه الولايات اللي ما داروش مسيرات حسبي الله الوكيل عليكم. نقول لهم شكون يحرر الشاويه واللي داروا كاع مسيرات الله ينصرهم ان شاء الله والله يوفقهم ان شاء الله بربي. ودرناه. محمد من برج منايل، اهلا بك سي محمد. السلام عليكم، واش راك اخ جمال؟ لاباس خويا، يبارك فيك، يعيشك، مرحبا. تحية عاطرة وخالصة من ولاد برج منايل، ولاية بومرداس. اهلا بك، مرحبا بك خويا. نحيي كل طاقم القناة الهاتفية، راكم بالنسبة لي راكم مجاهدين في هذه الفترة. مجاهدين تاع الصح كما في وقت الاستعمار. نعم. مرحبا. وعندي كلمة نقولها. نعم، تفضل. هذا النظام الفاسد ما راحش يطول ان شاء الله ويروح علينا ان شاء الله باذن الله، وراني متفائل بالبز. وعندي الحاجه راهي معايا، حبيت تقول لكم كلمه. مرحبا بها، تفضلي الحاجه. السلام عليكم. وعليكم السلام الحاجه، مرحبا. بك وهلا وليدي. انا يا والله العظيم راني زعفانه بزاف. انا بنت ثوار، انا امي شهداء. أنا غابني الحال بزاف في هذه الجزائر مسكينة، غابني الحال بزاف منها. نعم. قتلونا نحب النظام هذا يروح، نحب بلادنا تولي حرة. أنا مازلنا مستعبرين. صح. الله يرحم الشهداء إن شاء الله. آمين. الله يرحم الشهداء. آمين. الله يرحم الشهداء. النظام هذا إن شاء الله يروح، يخلوا ولادنا يخدموا، يخلوا ولادنا يديروا واش عبالهم، يخدموا فيا كانوا حرين في بلادهم، ماراش مستعمرين. خويا اسمح لي على التأثر هذا، راني ما تقدرش نهضر. بارك الله فيك يا اختي، الله ان شاء الله يجعل كل ولاد الشهداء كيما انتي، يغيروا على بلادهم وما يقبلوش حتى واحد يرشيهم التضحيه تاع باباهم ولا تاع والديهم. بارك الله فيك اختي. نعم بجوج راحوا يشوفوا. بارك الله فيك اختي. نذكر حاجه قبل ما نكمل. ماسوريه وعلوميات وجود. بارك الله فيك اختي، يعطيك الصحه، ربي يرحم الشهداء. نذكر حاجه خواتاتي باللي من 22 اسمعوا مليح واش راح نقول لكم، خاطر شي مهمه جدا معبره جدا، سي تري سينيفيكاتيف. من 22 كي بداو المظاهرات تاع الجزائريين ما كانش الحرقه، ما كانش بوط واحد مشى، خلاص حبسوا الحرقه وما كان له نعلق، كل واحد يفهم واش يحب. نشوفوا بعض الصور ثم نكملوا المكالمات.
لا عنف ولا قباحة ولا تكسار ولا الله عليهم، الله عليهم. معنا حمدي من عنابة. أهلا بك خويا حمدي، مرحبا. الو bonsoir monsieur Benchenouf. أهلا بك، مرحبا. Comment allez-vous? Très bien, merci. Et vous? Vous allez bien? لاباس والله غاية. Un petit peu mieux qu'avant-hier. Absolument. D'ailleurs, je m'excuse de ne pas avoir gardé mon calme. Je suis vraiment désolé. سامحوني Vous يعني. ne faites pas, monsieur Benchenouf. Le peuple algérien vient de sortir dans la rue. Oui. Et la contestation, elle s'installe. Et elle est là. Oui. Et je voudrais dire encore, je voudrais bénir celui qui a mis en ligne ce jour fatidique du 22 février 2019. Oui. Quel beau jour, monsieur Benchenouf. Un très très beau jour qui nous fait plaisir. Oui. Et je voudrais ensuite m'adresser à ce monsieur, à ce vieux sénile du Gaïd Salah. Oui. Je veux lui dire deux mots. Voilà. Allez-y. Quand il s'adresse aux Algériens pour les menacer, il a l'air d'être complètement dépassé par les événements, ce monsieur. On dirait qu'il vit dans un autre pays que l'Algérie. Il ne voit pas la colère qui gronde du peuple algérien et la révolte du peuple algérien. Il n'a pas entendu les échos de ce peuple. Si j'ai un conseil à lui donner, c'est que ce monsieur s'installe du côté du peuple et non du côté d'une momie qui est morte. Vous m'entendez, monsieur Benchenouf? Allô? نسمعوا فيك. Voilà. Et j'espère que le peuple algérien descendra vendredi. Et nous sommes là. Et nous descendrons encore une fois. Et encore jusqu'à ce que ce pouvoir qui a tant méprisé les Algériens et qui a tant fait souffrir les Algériens de disparaître, Inch'Allah. Merci, Inch'Allah. معنا سعيد من بويرة. أهلا بك سي سعيد. السلام عليكم سي بشنوف. أهلا بك خويا سعيد، مرحبا بك. Avec votre canal, j'ai envie de m'adresser en tant que citoyen algérien et terrien en même temps à M. Macron et aux politiciens français de laisser tranquille l'Algérie et nous voulons concrétiser ce qu'ils ont concrétisé. République française, égalité, fraternité, liberté. احنا ثاني حبينا كيما خلاوها لي زيلي تاعنا République algérienne démocratique et populaire et la révolution par le peuple et pour le peuple. Et je dis à M. Gaïd Salah et consoeur, vous êtes un grand monsieur, vous êtes un ancien, vous n'êtes pas mêlé les années 90 du problème. Vous étiez en aparté et continuez dans cette voie. Ayez le courage d'être neutre, d'être le sauvegarde de l'Algérie future, Machita, les années 90. Essayez de déblayer le terrain pour les années à venir dans un siècle. Pensez à l'Algérie des siècles qui viendront. Merci, monsieur. Bon courage. Merci beaucoup. Merci. معنا بالخير من كندا. اهلا بك سي بالخير. الو جمال، خويا جمال، السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك سي بالخير. كيفك خويا جمال؟ لاباس؟ صافا خويا، الحمد لله. الحمد لله. والله حبيت نشكر القناه المغربيه على المجهود اللي راها بذلته وقناه الحره. يعني ميرسي. وحبيت نقول لك ثاني احنا في السيارات رانا نحينا السانك ايام والار مارشاليات. فوالا يعني دروك الشعب يكون غير قدام، والحل الوحيد لهذه المافيا والله هو العصيان المدني. اخويا ما تروحش تخدم، رفد الطوموبيل تاعك وحطها في الطريق وروح في الدار. هذا هو الحل الوحيد مع هذه عصابه قويه والله. وزيد حبيت نقول لجايد صالح على التهديدات اللي راه يقولها للشعب وكل شيء. قول له شوف، حتى معمر القذافي كان يهدد في الشعب نتاعو، شوف فين مات. قول له خليك ترونكيل وخليك بعيد. انت اون برانسيب كارك في روترات ولا كارك برا، خلي لي جان هما اللي يسيروا. عندنا دي جان، عندنا دي كادر، عندنا سبحان الله باقيين شواده يسيروا في البلاد. وتحيه للجزائر والله يرحم الشهداء. بارك الله فيك سي بالخير. معنا عز الدين من باتنا. اهلا بك سي عز الدين. السلام عليكم. عليكم السلام، مرحبا.
خويا نفكروا بعضنا صح. هذا البريزيدون هذا اللي عنده بريمي مينيستر 2014 يحسب كلام ربي شعر، ويقول ما يعرفش يهضر، يقول فقراء فقاقير، ويقول الشاويه حاشاكم حاشا طعم ربي. وين راه هذا الشيف ديتا هذا اللي ما هزلوش قلبه. نزيد نقول له يحيى كي بار دو ريزيسيون دو بروغرام دان بريزيدون كان بري اللوجمون اللي تاع مليون اكثر من 2 ملايين تحسبوش مليون دينار تحسبوش ملايين تيبا اكثر من اللوجمون. اون اوتوروت است اوست بري بروفيزيونال موان دو 10 مليار دو دولار يا راهي دركا 30 مليار دولار مازال الخير قدام. فيما يخص الفيس مينيستر دو لا ديفونس كي بار دو مانيبيولاسيون فيزون اليسيون ا اون ما étrangère. هو قبل 22 راح عند لي بلو سيونيست كو لو سيونيست نتنياهو pour avoir le feu vert pour leur soutien pour perdurer à détruire l'Algérie. Il a un pays qui devait continuer les missions de la LN et son premier responsable est la merci d'une famille à la tête d'une mafia qui dépouille le peuple algérien. شوف رب سبحانه بعث الفرعون عبد رجل سيدنا موسى بدبوس اليوم ربي بعث الله مافيا هذه qui l'entoure, la famille la mafia qui l'entoure, un peuple libre, militant, تخلق pour les jeter dehors, Inch'Allah. La lettre سامح لي la lettre اللي دارها الرئيس يقول كان سمعت الشعب. واش السنه باش ينحي عليه هذا الفيس مينيستر هذا اللي راه يمناصف الشعب. بارك الله فيك، شكرا سي عز الدين. آسيا من قسنطينة، مرحبا بك آسيا. Bonjour monsieur. Bonjour آسيا. Je remercie beaucoup المغاربية vraiment بردت لنا قلوبنا. ميرسي. بردت لنا قلوبنا، نحتنا ديك نحتنا وموا نحتنا علينا شوية. نعم. نحت علينا شوية كمان، عندنا نسمعوا الأخبار هكذا ça nous fait plaisir. نحسنا le fait que les autres chaînes, les chaînes algériennes هادو les chaînes تاعنا الأرضية وما عرف je ne sais quoi ما يهدروش ما je ne sais pas ما باش نقول لك on en a marre. المغاربية قال عليها ويحيى قناة العدو. مي هو العدو الكبير تاع الجزائر، هو العدو الكبير تاع الجزائر. أبالك أنا جي لي لارموزيو أشاك فوا يعودوا هذا يخرج لي جن تاعنا قاعدين يموتوا في البحر، ما يعطيني وجوههم وما عنده وجوههم أعطيهم لي باش نقابل بهم، ما قدرتش أنا والله ما قدرت. سو قايد صالح يعني يقول لي برك يا حمالدي، يقول لي كونت est-ce qu'il va sortir en retraite؟ Quand est-ce qu'il va jouir de sa retraite؟ قول لي يا حمالديك. انا والله ما اقدر نقول لك، انا نظن باللي ما يخرجش روتريت. والله يعني فريمون جي لو كور ما باليش، جو بلور تو التون بالك. كل نشوف لي جون هكا مطيحين مساكن، لي جون ما يخدموش، لي جون يموتوا في البحر، لي جون يقول لك نحرق برك، المهم نخرج من البلاد. انا كون يزيد كون يخرج بوتفليقه هذا، كون يعاود يخرج. au fait vous avez vu le visage de son frère. Oui. Hein? Oui, il n'a pas un visage d'un voleur. Parce que les voleurs ont un visage à part en particulier. Moi je connais des voleurs qui ressemblent à des anges. Ouais. والله il est sorti comme un voleur من عند خوه. صح. بارك الله فيك اختي آسيا. نشوفوا بعض الصور تاع لي زيتيديون تاع تبسه، شوفوا مليح، شوفوا واش كاتبين. مدة الامتحان مدة الامتحان 20 سنة، النتيجة 0/20. الأستاذ المصحح الشعب الجزائري، ثم الشعب هو اللي صح النظام، أعطاه 0/20. شكون معنا؟ أحمد من كندا، مرحبا بك سي أحمد. دادا جمال، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. دراجي من ولاد دراج يا عمي جمال. الله الله عليك، من ولاد دراج حبابي أنا، وتربوا معايا في باتنا وكنا نروحوا الباركة نحوسوا. يا دراجي ما يوليش النور خويا جمال.
مرحبا بك اخويا. شوف الدجال هذا قايد صالح وجماعته والعصابه اللي معاه. كما قال الشيخ زيطوط، الله استاذ زيطوط الله يحفظه ويبارك فيه، قال ان الشهداء يناديكم من قبورهم. هذا قايد صالح الدجال والعصابه نتاعو لما يموت ما يتشرفوش به الشهداء كما يقول في عالم البرزخ. الله لا يطردوا ويحفظ الشعب الجزائري ان شاء الله. خويا جمال، نعم. انا هربت من الجزائر من الثمانينات على جالهم الكلاب المتشرده، انهم ياكلون المخنشوش ولا يدرون، صم بكم عمي. والله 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 ان الشعب الجزائري حر، سوف يحاسبكم في الدنيا والاخره. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. معنا حاجة فاضلة من قسنطينة. أهلا بك الحاجة. مساء الخير. مساء النور. مساء الخير. مساء النور. خويا جمال. أهلا بك أختي. ربي يطولك في عمرك. ربي يعيشك. أنا خارجين لو 8 مارس إن شاء الله. الله عليكم. لو 8 مارس إن شاء الله نخرجوا. رانا خارجين أنا والحاج وولاد ولادي. راك معروض تاكل تختوخه باللحم خروف ان شاء الله. الله ولا كسكس يعيشك. تختوخه مجمره. انعم باللحم خروف نجيبوه من الفكرون. الله ولا كسكس كابيل. نديروا الحفله كبيره بالهدوه والعيساوه ان شاء الله. ان شاء الله. باذن الله. ان شاء الله. ورانا on n'a pas peur, bien sûr on n'a pas peur. La police et nos enfants. ربي يحفظكم ويخليكم لينا ان شاء الله. ان شاء الله. باذن الله. باذن الله. وسلمي لنا على الحاج وتهلاو برواحكم وما تنسايش خبي لي شخشوخه نهار نجي ان شاء الله راني نزوركم. ان شاء الله. ونجيب معايا جماعه المغاربيه كامل. يسلمك. زرده. بارك الله فيك الحاجه. نديروا زرده وزغرتو ونجيبوا اضبالن اون بليس نزيدوا نجيبوا معنا اضبالن تاع القبايل. الي ان شاء الله. بارك الله فيك يا الحاجه. معنا شكون؟ صالح من البرج بوعريريج. مرحبا بك خويا صالح. مرحبا بك. شنو خويا واش راك لاباس؟ لاباس اخويا يعيشك. وانت واش راك؟ تحيه لكل القناه المغاربيه وكل جنود الخفاء ان شاء الله. ربي يعيشك ويبارك فيك. وتحيه للشعب الجزائري. والمهم واش نقولوا احنا؟ نقولوا العصابه هذه راهم حتى الرساله هذه راهم حبوا يديفيوها. قال لك باللي رانا خلاص احنا العهده الخامسه خلاص نزلنا عليها. لا احنا دوك نبدلوا الشعارات، نبدلوا المطالب ونقولوا لا للعصابه، العصابه ترحل. حتى العهده الخامسه هذه احنا مش قابلين بها. وما حاولش يبدلوها. قال لك خلاص درنا عام اني للعهده الخامسه، احنا نقول لهم ترحلوا كامل. وتحيه للاحرار كامل الجزائريين كاع في القطر العالمي. بارك الله فيك خويا صالح. معنا قويدر من سيدي بالعباس. اهلا بك خويا قويدر. السلام عليكم سي شنوف. واش راك لاباس؟ غايه خويا كي راكم؟ خويا انا خويا كنت صغير وخدمت معك في السوني باك سيدي بالعباس. نعقل عليك راجل. انت راجل كبير. انت راجل. ربي يعيشك. لا لازم تعاود تعيط لي باش نحكي ونقصروا عليها باش ما نودروش الوقت. ان شاء الله نعيط لك باش توحشك الخير خويا. ربي يعيشك يبارك فيك يا عسرا على سنين العباس. خصنا دروك هذا الحراك خصها يكثر. الشعب ما لازماش خصهم يخدموا لافونير. كاين الناس اللي تردد شويه. الشعب تردد ما لازماش يتردد الشعب هذا. انا ما نشوفوا فيه متردد نشوفوا فيه لا قدام. الشعب يزيد بقوه. الشعب يزيد بقوه خاطر لافونير تاع ولادنا غادي تروح. حنايا كبرنا دروك خصنا نخموا لولادنا نخرجوا باش نزقدوا الوضع لولادنا. لازم كاع الناس تخرج جمعه ولا ثلاثه ونديروا كلشي باش الاصابه تروح. ونعطيك الحاجه. الشرطه خوتنا اللي راهم في الجزائر، الشرطه خوتنا اللي راهم مساكين في الجزائر راهم مجوعينهم. راهم يعطوهم الطون ويعطوهم الجي والخبز. راهم كتلوهم بالروبا ثروه. عاونوهم الشعب الجزائري تما يعاونوهم يديروا لهم الماكله وكلشي. راهم مغبونين مساكين. يعطوهم الطون ويعطوهم الجي ويعطوهم الماء ويعطوهم غير الباتروا. الشرطه
الله يحيي الشرطه راهم رجال واقفين. وي بارك الله فيك خاوتنا الشرطه. باش نوصل على خير بعد نتعاود نتصلوا بك. اتصل بيا اخي اتصل بيا باش نقصروا عليها. صحيت. شكون؟ جودي من العاصمه. اهلا بك خويا جودي. وي السلام عليكم مسيو بن شنوف. وعليكم السلام مرحبا بك. اترافير لو تليفون. اهلا بك خويا يعيشك. الله يعيشك الله يعيشك. والله جو voudrais intervenir sur le cas de monsieur Yahya qui dit que القناة المغاربية est une ennemie. Oui. Voilà, والله غير je suis très désolé parce que c'est eux les ennemis. À travers الغاشي الناس les citoyens algériens خرجوا كامل à côté de lui dans la capitale des milliers de gens, des millions de citoyens algériens qui sont sortis juste à côté de lui et il essaye à travers toutes les chaînes du monde qui sont en train de montrer que qu'ils ont tort. Mais aujourd'hui يقول لك القناة المغاربية parce que la قناة المغاربية elle est en train de transmettre des images réelles, des vérités, et que eux ils sont en train de cacher des images, les vraies images ils sont en train de les cacher. Alors ils mettent des ordres les chaînes algériennes privées ou étatiques باش ما يوروش واش كاين. C'est eux qui sont en train de déstabiliser le pays, c'est pas le peuple. Le peuple il est en train de sortir pacifiquement et de dire à tout le monde qu'il est dans la vérité. Eux, ils sont en train, c'est Salah qui a envie de détruire et de déstabiliser le pays. Voilà, c'est eux en menaçant le peuple. Voilà, vous m'écoutez? Allô? Oui, très bien. Barakallahu fik, yatik saha. Merci. Dernier appel, كمال من شلف. مرحبا بك سي كمال. الو بشنو خويا واش راك؟ لاباس خويا يبارك فيك الحمد لله. والله كي نشوفك نشوف شادة مغبور. ربي يعيشك خويا. ونبي شاد أصلا كي نشوفك نشوف شادة مغبور. ربي يعيشك خويا ربي يعيشك يبارك فيك. شوف كي تنودي نبكي الله يعيشك خويا الله يعيشك الله يعيشك. احنا كل نبكيو على هذه البلاد المسكينه هذه المغبونه اللي ان شاء الله نحرروها ان شاء الله. شوف moi j'ai vécu en dehors de l'Algérie. انا مشيت بزاف في البلدان وشاد ناصرهم صاحبي سي مون امي انتيم. بون مانيش عارف لا يقولوا الله يرحمه ولا ما يقولولوش بصح الله غالب. بصح والله غير شوف بدنا صايغ نبدا بكاش. ils font ce qu'ils veulent, ils diront ce qu'ils veulent. قايد احمد انا بويي قطعوا له راسه كل شيء بويي ما يديرش لك لا تني وقولها له يا قايد احمد والله ماشي بابا والله ما في ذاك المنصب والله ما في ذاك المنصب. وزيد نقول خويا الو نعم نسمعوا فيك تهضر على قايد احمد ده قايد احمد. قايد احمد قول له ربي يرحمه ربي يرحمه. كون ماشي بابا والله ما في ذاك المنصب والله ما دير ذاك الكاسكيطه. سي مون بير كي تاع مي داريا بوي دار لك الكاسكيطه ماغري انت مجاهد بصح انت مجاهد سي اونفي. انا بوي لي بيردو ماما بزاف عينيا ماما توجور مون بير مات ما توجور مون بير هو مازال في قيد الحياه. وزيد نقول لخويا عندك يقول لك اذا اتاك الزمان في ذره فالبس لي بالرضا واش تحل القرض في دولته. بارك الله فيك خويا كمال ويعطيك الصحة وربي إن شاء الله ربي يعطيك الخير والهناء إن شاء الله ويعطينا كامل الخير والهناء ولهذه البلاد الطيبة الجميلة اللي راهم اليوم أولادها راهم يمدوا في الدرس تاع مدنية ونتاع حضارة ونتاع وعي سياسي للعالم كامل. أنا عمري وفي عمري 67 سنة وشفت ما شفت وسافرت عمري ما شفت مظاهرات سلمية ومدنية ونظيفة وزاهية. شفت حتى الناس يرقصوا ويغنيوا كيما هذه. ما كانش حاجة تقصرت في البلاد كاملة رغم أنهم جابوا حطوا لنا الحجر في وسط المدينة تاع الجزائر باش نكسروا باش نضربوا بعضنا.
حطوهم لنا في الليل باش كي يجيو الناس يلقاو الحجر محطوطين، رغم انهم جابوا بلطجيه حدا لوتيل الجزائر لا ستاسيون ديسونس، وعلموا حتى لي شان اللي يخدموا معاهم الشروق والنهار باللي راح تكون مناوشات في الوقت هذاك، سينو كيف على بالهم هما باش يروحوا يفيلميو في الجهه هذيك. ورغم هذا ما كانش لا عنف ولا تكسار ولا حريق ولا حقد ولا كراهيه ولا والو. يعني وهذا الناس ما مش خرجوا مثلا 20,000 ولا 30,000 ملايين، كاين اللي يتكلم على بين 8 و10 ملايين تاع الجزائريين اللي خرجوا. ولا ريبوبليك الناس كل حاروا، ولاو الفرنسيين يتليفونوا لبعضهم يقولوا فيان فوار tu vas voir quelque chose que tu n'as jamais vu. ولاو كاين اخرين افريقيين جاوا باش يتظاهروا هذاك النهار اللي ثم ثاني حذاه لا بلاص هذيك، لا فيديو تاع مال سيركول، ولاو يهضروا مع المواطنين تاعهم يقولوا لهم prenez exemple sur les Algériens, regardez ce qu'ils sont en train de faire, regardez cette union, regardez cette responsabilité, ce sens politique. اي في اليوتيوب في الفيسبوك. نشكركم خوتنا الجزائريين وبارك الله فيكم، حمرتوا لنا وجوهنا. السلام عليكم وبقوا على خير. طوفان راهو جاي ناضوا زواولا، خرج ولاد الشعب وخرج محمول الطابلة، خزينة